Bienvenue à vous. Ce soir, je vous invite à ralentir, à laisser derrière vous le rythme parfois agité de la journée, les obligations, les écrans, les pensées qui tournent encore dans votre esprit. Tout cela peut attendre. Pour les prochaines minutes, il n'y a rien à accomplir, rien à organiser, rien à prévoir. Seulement écouter, respirer et vous laisser porter. Prenez une lente inspiration, puis expirez doucement. Sentez vos épaules devenir un peu plus lourdes, votre visage se détendre. Votre respiration trouve naturellement son propre rythme. Et tandis que le monde s'éloigne peu à peu, imaginez que vous vous trouvez au nord du Mexique. Le soleil approche de l'horizon. La chaleur du jour commence lentement à diminuer. Devant vous s'étend une immense étendue désertique, le désert de Sonora, l'un des plus vastes paysages du continent. La lumière du soir enveloppe la terre de couleur chaude. Des nuances d'or, d'ocre, de cuivre. Le sable semble briller sous les derniers rayons du soleil. Autour de vous, de gigantesques cactus dressent leurs silhouettes vers le ciel. Leurs bras immobiles paraissent veiller sur ces terres depuis des siècles, peut-être même davantage. Le silence est presque total. Seul le vent traverse parfois le désert, doucement, comme un souffle ancien. Vous avancez lentement sur un sentier de terre rouge. L'air est sec, mais agréable. Le ciel paraît immense, plus vaste qu'ailleurs, sans obstacle, sans limite. À mesure que le soleil descend, les ombres s'allongent sur le sable. Les cactus deviennent des silhouettes noires découpées sur l'horizon lumineux. Puis, peu à peu, le jour laisse place à la nuit. Une nuit spectaculaire. Le désert possède un secret. Lorsque le soleil disparaît, le ciel révèle toute sa beauté. Les étoiles apparaissent une à une, puis par centaines, puis par milliers. Bientôt, la Voie lactée traverse l'obscurité comme une rivière lumineuse. Vous vous installez près d'un petit feu. La chaleur des flammes contraste avec la fraîcheur qui s'installe lentement. Le silence du désert devient presque palpable. Vous levez les yeux vers les constellations. Et pendant quelques instants, il devient facile d'imaginer les voyageurs qui ont traversé ces régions bien avant nous. Les peuples autochtones, les explorateurs,
les caravanes avançant sous les étoiles, tous guidés par ce même ciel immense. Le feu crépite doucement. Le vent s'est calmé. La nuit semble suspendue. Et peu à peu, le sommeil vient effleurer votre esprit. Puis, lentement, l'aube approche. Le ciel commence à pâlir à l'est. Une fine lumière apparaît à l'horizon. Les étoiles disparaissent progressivement. Et bientôt, les premiers rayons du soleil illuminent le désert. Le jour se lève sur le Mexique. Vous reprenez votre route. Peu à peu, les paysages changent. Les vastes étendues désertiques laissent place à des collines plus douces, puis à des vallées fertiles. La végétation devient plus abondante. L'air se rafraîchit légèrement. Vous entrez maintenant dans les régions du haut plateau central, l'Altiplano, un immense territoire situé entre plusieurs chaînes de montagnes. Le paysage semble plus vert, plus habité, plus paisible encore. Des champs apparaissent, des fermes, des villages aux maisons colorées. Au loin, les silhouettes majestueuses des volcans dominent l'horizon, parfois enveloppés de nuages, parfois parfaitement visibles sous le ciel bleu. Vous avancez tranquillement sur un chemin bordé de maïs. Le vent fait doucement onduler les longues feuilles vertes. L'air transporte une odeur de terre chaude et de végétation. Au loin, résonne le chant d'un coq. Puis une cloche d'église, simple, discrète, comme un écho venu d'un autre temps. Le rythme de la vie paraît plus lent ici, plus calme. Vous arrivez bientôt dans un petit village colonial. Les rues pavées serpentent entre les maisons colorées. Les façades sont peintes de jaune, de bleu, de rouge ou de blanc. Des pots de fleurs décorent les fenêtres. Une fontaine chante doucement sur une petite place ombragée. Quelques habitants discutent tranquillement à l'ombre des arcades. Personne ne semble pressé. Le temps s'écoule avec douceur. Vous poursuivez votre promenade jusqu'au marché du village. Les couleurs attirent immédiatement votre regard. Des étoffes brodées, des paniers tressés, des fruits mûrs, des fleurs éclatantes. Partout, les teintes semblent plus vives qu'ailleurs. L'air est rempli de parfums délicats. Le cacao, la cannelle, le pain chaud, les épices, le café fraîchement préparé. Chaque odeur semble raconter une histoire. Vous avancez lentement entre les étals. Les conversations résonnent doucement. Des sourires s'échangent.
des enfants jouent près de la place. Une guitare se fait entendre quelque part dans une rue voisine. Le Mexique révèle peu à peu sa chaleur humaine, cette douceur particulière qui habite les villages, les familles, les rencontres. Puis, le soleil poursuit sa course. La lumière devient plus dorée, plus chaude, plus enveloppante. Vous quittez lentement le village. Devant vous apparaissent maintenant les premières montagnes, les contreforts de la Sierra Madre. Des reliefs immenses qui s'étendent jusqu'à l'horizon. Des forêts, des canyons, des sommets enveloppés de lumière. Votre voyage ne fait que commencer, car derrière ces montagnes vous attendent encore les anciens volcans, les légendes des civilisations aztèques et mayas, les jungles mystérieuses du sud et les eaux turquoises des Caraïbes. Mais cela viendra plus tard. Pour l'instant, vous contemplez simplement le soleil qui descend lentement derrière les collines. Vous écoutez le vent dans les champs et vous laissez le calme du Mexique s'installer doucement en vous, comme une promesse de voyage, comme le début d'un rêve. Le soleil poursuit lentement sa course au-dessus des hauts plateaux. Derrière vous, les villages colorés s'effacent peu à peu dans la lumière douce de l'après-midi. Les cloches lointaines deviennent silencieuses. Les champs de maïs disparaissent derrière les collines. Et devant vous, les montagnes de la Sierra Madre occupent désormais tout l'horizon. Leur sommet bleuté semble flotter dans une légère brume, comme une frontière naturelle entre plusieurs mondes. Vous avancez sur un chemin qui serpente progressivement vers les hauteurs. L'air devient plus frais, plus léger. Le vent transporte maintenant le parfum des pins et de la terre humide. Les paysages changent à chaque détour. Parfois, une vallée s'ouvre soudainement devant vous. Le Mexique paraît sans fin. Chaque région semble posséder son propre rythme, sa propre lumière, sa propre respiration. À mesure que vous progressez dans la montagne, la végétation devient plus dense. Les cactus du désert ont disparu depuis longtemps. Les arbres occupent désormais les pentes. Des pins élancés, des chênes robustes, des forêts qui semblent s'étendre jusqu'à l'horizon. Le silence est profond, apaisant. Seuls quelques oiseaux traversent parfois le ciel. Leurs appels résonnent brièvement avant de disparaître dans l'immensité. Puis, le sentier débouche sur un point de vue spectaculaire. Vous vous arrêtez. Devant vous
s'étend un immense canyon. Les falaises plongent vers des profondeurs impressionnantes. Tout au fond, serpente une rivière brillante comme un fil d'argent. La lumière de l'après-midi dessine des ombres majestueuses sur les parois rocheuses. Vous contemplez longuement ce paysage, le célèbre Barranca del Cobre, le canyon du cuivre. Plus vaste encore que certains canyons nord-américains, pourtant mondialement connus. Le vent remonte doucement depuis les profondeurs, frais, régulier, comme une respiration venue du cœur de la montagne. Vous restez quelques instants immobile, à écouter, à observer, à simplement ressentir l'immensité qui vous entoure. Puis, votre route continue. Les heures passent lentement. Le soleil commence déjà à descendre. Et peu à peu, les reliefs changent encore. Les montagnes s'adoucissent, les vallées deviennent plus larges. L'horizon s'ouvre et bientôt, deux silhouettes apparaissent au loin, imposantes, élégantes, presque mythiques. Les volcans du centre du Mexique, le Popocatépetl et l'Iztaccíhuatl. Ils dominent les paysages depuis des siècles. Leur sommet semble parfois toucher les nuages. Même à grande distance, leur présence est impressionnante. Vous avancez vers eux dans la lumière dorée du soir. Le Popocatépetl laisse parfois échapper un léger panache de fumée, comme s'il rappelait discrètement qu'il demeure vivant, que la terre continue de respirer sous ses pentes. À leurs pieds s'étendent des vallées fertiles, des villages, des forêts, des champs cultivés. Depuis longtemps, ces montagnes veillent sur les habitants de la région. Et comme souvent au Mexique, la nature et les légendes se rencontrent. On raconte que ces deux volcans seraient liés à une ancienne histoire d'amour. Au Mexique, les paysages racontent souvent des histoires anciennes, transmises de génération en génération. La lumière devient plus douce, plus chaleureuse. Vous apercevez au loin un petit village installé au pied des montagnes. Quelques maisons sont regroupées autour d'une place. Une fine fumée monte de plusieurs cheminées. Vous décidez de vous arrêter là pour la nuit. Lorsque vous arrivez, le village est paisible. Les habitants terminent leur journée. Une vieille fontaine murmure doucement dans la lumière du crépuscule. L'air sent le bois brûlé, le maïs grillé, les herbes aromatiques. Vous vous installez près d'un feu allumé à l'extérieur d'une maison. La nuit tombe progressivement. Les étoiles apparaissent, puis quelqu'un commence à raconter l'histoire des peuples
qui ont vécu sur ces terres bien avant l'arrivée des Européens. Vous écoutez pendant que les flammes dansent doucement. Ils parlent d'abord des Olmèques, puis des Toltecs, des bâtisseurs, des astronomes, des observateurs du ciel. Puis viennent les Aztèques, leur immense capitale construite au milieu des lacs, leurs temples, leurs marchés, leurs jardins flottants. Vous imaginez cette cité brillante sous le soleil, vivante, majestueuse. Puis, le récit vous conduit encore plus loin vers le sud, vers les forêts tropicales, vers les terres des Mayas. Une civilisation fascinante qui observait les étoiles avec une précision remarquable, qui développait des connaissances impressionnantes en mathématiques et en astronomie. Pendant que les histoires se succèdent, vous levez les yeux vers le ciel. Les constellations brillent au-dessus des montagnes. Les mêmes étoiles que regardaient peut-être ces peuples il y a des siècles. Les mêmes étoiles qui continuent aujourd'hui de traverser silencieusement la nuit. Le feu crépite doucement. Les voix deviennent plus discrètes. Le village s'endort peu à peu. Et tandis que le calme s'installe autour de vous, vous savez que votre voyage vous conduira bientôt encore plus loin vers le sud, vers les jungles mystérieuses du Chiapas, vers les temples mayas cachés sous la végétation, vers les cénotes du Yucatan et vers les eaux turquoises de la mer des Caraïbes. Mais pour cette nuit, vous restez simplement là, au pied des volcans, sous un ciel rempli d'étoiles, à écouter les dernières histoires portées par les flammes et à vous laisser bercer par la douceur intemporelle du Mexique. Le matin revient doucement sur les pentes des volcans. La lumière de l'aube glisse lentement sur les montagnes. Les villages s'éveillent peu à peu. Une légère fumée s'élève des premières cuisines. Le chant d'un oiseau traverse le silence, puis disparaît à nouveau dans l'immensité du paysage. Vous reprenez votre route. Aujourd'hui, votre voyage vous conduit vers le sud, toujours plus au sud, là où les montagnes laissent progressivement place à des forêts épaisses, là où la chaleur devient plus présente, là où les anciens royaumes mayas ont laissé leur empreinte au cœur de la jungle. Les heures passent lentement. Les routes serpentent entre les collines. Puis, les reliefs s'adoucissent. L'air devient plus humide, plus chaud. Le parfum des pins disparaît peu à peu, remplacé par celui de la végétation tropicale. Vous approchez du Chiapas, l'une des régions les plus verdoyantes du Mexique. Bientôt, la jungle apparaît devant vous, immense, luxuriante, vivante. Une mer verte qui semble s'étendre jusqu'à l'horizon.
vous empruntez un sentier qui s'enfonce sous la canopée. Immédiatement, le monde change. La lumière devient plus douce. Filtrée par les feuilles, l'air est chargé d'humidité. Chaque respiration apporte le parfum de la terre, des plantes et des fleurs tropicales. Tout autour de vous, la forêt semble respirer. Des oiseaux invisibles chantent dans les hauteurs. Des insectes accompagnent discrètement le silence. Parfois, le cri lointain d'un singe résonne entre les arbres. Puis, le calme revient. Vous avancez lentement, comme si la jungle elle-même vous invitait à ralentir, à observer davantage, à écouter, à ressentir. Les arbres sont immenses. Leurs troncs montent très haut vers le ciel. Des lianes descendent des branches. Des orchidées poussent discrètement dans les zones les plus humides. Chaque pas révèle un nouveau détail. Une feuille immense, une fleur éclatante, un papillon aux couleurs vives. Le temps semble s'étirer, comme si cette forêt existait dans un rythme différent du reste du monde. Puis, au détour d'un sentier, quelque chose apparaît entre les arbres. Une forme géométrique, étrange, silencieuse. Vous vous approchez. Et peu à peu, la jungle dévoile son secret. Une pyramide, ancienne, majestueuse, partiellement recouverte par la végétation, comme si la forêt avait tenté de la protéger pendant des siècles. Vous êtes devant un temple maya. Les pierres semblent raconter une histoire vieille de plus de 1000 ans. Vous imaginez les cités qui prospéraient autrefois dans ces régions. Les astronomes observant les étoiles, les prêtres suivant les cycles du soleil et de la lune, les artisans, les commerçants, les familles vivant au rythme des saisons. Pour les Mayas, le temps était sacré, le ciel aussi. Ils observaient avec précision les mouvements des astres. Leur connaissance impressionne encore aujourd'hui. Et tandis que vous contemplez les marches de pierre qui montent vers le sommet du temple, vous ressentez quelque chose de particulier. Une impression de calme, de continuité, comme si le passé n'était jamais vraiment parti. Comme si les siècles continuaient discrètement de dialoguer avec le présent. Vous poursuivez votre chemin. La jungle devient plus dense encore. Puis la lumière change soudainement. Le sol devient plus clair, l'air plus frais. Vous entendez un léger bruit d'eau, un clapotis régulier. Vous avancez entre les arbres. Et bientôt, un spectacle étonnant apparaît devant vous. Un cénote, l'un de ces puits naturels qui font la réputation du Yucatan. Le ciel se reflète à sa surface comme dans un miroir. Les racines des arbres plongent lentement dans l'eau. La roche calcaire forme des parois douces et élégantes. Tout semble paisible, intemporel.
Vous vous asseyez au bord du bassin. La fraîcheur du lieu contraste agréablement avec la chaleur extérieure. Une goutte tombe d'une racine suspendue, puis une autre. Le bruit est léger, presque hypnotique. Pendant longtemps, ces cénotes furent considérés comme des lieux sacrés, des passages symboliques entre différents mondes, des espaces de rencontre entre la nature, les hommes et les mystères de l'univers. En observant l'eau immobile, il devient facile de comprendre pourquoi. Le lieu invite naturellement au silence, à la contemplation, à la sérénité. Le soleil poursuit sa course. La lumière glisse lentement à travers les arbres. Des reflets dansent sur la surface du cénote. Vous restez là quelques instants encore. Puis, vous reprenez votre voyage. Au fil des heures, la jungle commence progressivement à s'éclaircir. Une légère odeur de sel apparaît dans l'air, très discrète au début, puis de plus en plus perceptible. Quelque chose vous attend désormais au-delà des arbres. La mer, les eaux chaudes des Caraïbes, les plages de sable blanc, les lagons turquoises. Mais avant d'atteindre la côte, la nuit approche une nouvelle fois. Vous vous installez dans un petit village entouré de végétation. Le soleil disparaît derrière les arbres. Une douce lumière dorée éclaire les chemins. Les sons flottent dans l'air chaud du soir. Quelqu'un joue quelques notes de guitare et des enfants rient encore près des maisons. Puis, le calme revient progressivement. Vous observez les étoiles apparaître entre les feuilles de la jungle, une à une, comme elles le faisaient déjà il y a des siècles au-dessus des cités mayas. Le monde ralentit, votre respiration aussi. Et tandis que la nuit enveloppe doucement le sud du Mexique, vous savez que demain, vous atteindrez enfin l'océan, là où les vagues murmurent sur le sable, là où les traditions, les musiques et les souvenirs du Mexique viendront accompagner les dernières heures de votre voyage. Mais pour l'instant, il n'y a rien d'autre à faire qu'écouter la guitare lointaine, observer les étoiles et vous laisser porter par la douceur mystérieuse de cette nuit dans la jungle mexicaine. La nuit s'est doucement retirée de la jungle. Les premières lueurs du matin traversent les feuilles encore humides. Les oiseaux commencent leur concert discret. La chaleur revient lentement. Et tandis que vous reprenez votre route, une sensation nouvelle vous accompagne, comme une promesse portée par le vent, venue de l'océan. Vous avancez à travers les derniers sentiers bordés de végétation tropicale. Puis soudain, les arbres s'écartent. La lumière devient plus intense. Et devant vous apparaît enfin la mer des Caraïbes, immense, turquoise, éblouissante. Le spectacle semble presque irréel.
L'eau prend des nuances infinies de bleu, du bleu clair près du rivage jusqu'au bleu profond de l'horizon. Le sable est blanc, fin, presque lumineux sous le soleil du matin. Les vagues avancent doucement jusqu'à la plage avant de repartir vers le large dans un mouvement régulier et apaisant. Vous retirez vos chaussures. Le sable est doux sous vos pieds. La mer est chaude, accueillante. Vous marchez simplement le long du rivage, sans destination, sans urgence. Le monde semble parfaitement équilibré. Derrière vous, la jungle poursuit sa vie silencieuse. Devant vous, l'océan s'étend jusqu'à l'infini. Au loin, quelques pêcheurs quittent lentement le rivage. Leurs embarcations glissent sur les eaux calmes, comme elles le font depuis des générations. Le temps paraît suspendu. Puis, la journée s'écoule doucement. Le soleil monte dans le ciel. Des oiseaux marins traversent l'horizon. Des nuages blancs dérivent lentement au-dessus de la mer. Et peu à peu, vous rejoignez un petit village côtier. Les maisons sont colorées, bleues, jaunes, turquoises. Certaines sont décorées de fleurs tropicales. D'autres possèdent de petits patios ombragés où l'on entend le murmure discret d'une fontaine. Les habitants prennent leur temps. Certains discutent sous les arbres. D'autres préparent les repas de midi. Le rythme de la vie semble suivre celui des vagues, simplement, naturellement. À mesure que l'après-midi avance, les sons du village deviennent plus présents. Des enfants jouent. Une guitare résonne quelque part. Puis une seconde. Puis quelques voix. Au détour d'une place, plusieurs musiciens jouent doucement. Les premières notes flottent dans l'air chaud. Les cordes vibrent avec douceur. Les mélodies racontent des histoires d'amour, de voyage, de souvenirs. Le Mexique chante, comme il l'a toujours fait, dans les villages, sur les places, lors des fêtes, ou simplement au détour d'une rue. La musique semble faire partie du paysage lui-même. Vous vous asseyez quelques instants à l'ombre. La guitare continue de jouer. Des rires résonnent. Des conversations s'élèvent puis disparaissent. L'atmosphère est chaleureuse, paisible, comme si tout le village participait à une même respiration. Le soleil commence maintenant à descendre vers l'horizon. La lumière devient dorée. Les ombres s'allongent doucement. Et tandis que le soir approche, les habitants commencent à préparer une célébration. Des fleurs apparaissent devant certaines maisons. Des bougies sont allumées. Des photographies sont délicatement déposées sur de petits autels. L'air se remplit du parfum des fleurs de souci. Ces fleurs orange éclatant qui accompagnent l'une des traditions les plus célèbres du Mexique.
le Día de los Muertos, la fête des morts. Mais ici, rien n'est triste, rien n'est sombre, bien au contraire. Les familles se réunissent, les souvenirs sont partagés, les rires accompagnent les histoires racontées, les bougies brillent doucement dans la nuit, les fleurs semblent illuminer les chemins. On prépare des plats appréciés par les proches disparus. On évoque leurs souvenirs, leur présence, comme si les frontières entre hier et aujourd'hui devenaient plus légères, plus douces, plus poreuses. Vous observez ces scènes avec sérénité, car ce que célèbre cette tradition, ce n'est pas la disparition, c'est le lien, le souvenir, l'amour qui traverse le temps. La nuit s'installe peu à peu. Les lanternes éclairent les rues. Les musiciens continuent de jouer. Les notes flottent dans l'air tiède. Des enfants courent encore entre les décorations colorées. Des bougies vacillent doucement sous la brise. Tout semble enveloppé d'une lumière douce et rassurante. Puis, vous quittez lentement le village. Vous reprenez le chemin de la plage. Le ciel est maintenant rempli d'étoiles. Les vagues avancent et reculent avec leur régularité éternelle. Le sable conserve encore la chaleur de la journée. Vous vous installez face à l'océan. Le désert du Nord, les cactus géants sous les étoiles, les villages colorés des hauts plateaux, les volcans veillant sur les vallées, les temples mayas surgissant de la jungle, les cénotes cachés sous la pierre, les musiques, les traditions, les rencontres, tout semble désormais former un seul souvenir, un seul chemin, un seul voyage. Le Mexique apparaît alors dans toute sa richesse, non pas comme une succession de lieux, mais comme une émotion, une sensation, un rythme, celui d'un pays capable d'être à la fois immense et intime, puissant et paisible, coloré et profondément apaisant. Prenez maintenant une longue inspiration. Sentez l'air chaud de la mer entrer doucement dans vos poumons. Puis, expirez lentement, très lentement. Votre corps devient plus lourd, plus calme, plus détendu. Les vagues poursuivent leur mouvement régulier. Le vent fait doucement danser les palmiers. Au loin, quelques notes de guitare résonnent encore dans la nuit. Puis elles s'éloignent progressivement, comme un rêve, comme un souvenir. Laissez maintenant les images du Mexique devenir plus floues. Il n'y a plus rien à faire, plus rien à penser. Seulement écoutez la mer. Respirez.
et vous laisser porter. Bonne nuit, voyageurs ou voyageuses. Que les étoiles du désert, les forêts du sud et les eaux paisibles des Caraïbes veillent sur votre sommeil jusqu'au matin.